Ipinipresentar kan Radyo DCGB. Dapat may manginutan para sa karahayan kan kagabsan. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses tagabos. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Digdi sa DCGB. Hala, sige. Diretso na kita ka na programa primerong biyernes ngunyan petsa 3 kan Enero 2025. Good morning sa Satuya Gabos. Ano man ang kasiributan, mahal na amang Diyos dapat enot sa Gabos. Viva Señor Santo Cristo. Pasalamat kita sa mahal na Senyor Santo Cristo tabi iganin misa. Anong misa diyan pa ding dal paghapon 5:30 4 o'clock tapos iganing 5. Yan. Sige. Yan baga sa Dapdap Quasay Paris, the home of Senyor Santo Cristo sa Legazpi, sa Daraga Iguaman, sa Barangay Santo Cristo mismo. Ano man ang kasiributan, mahal namang Diyos dapat ipigpainot niya to sa Gabos. Happy birthday sa mga nagbe-birthday ngunyan. Special mention ta sa satuyang kumpadre si Pading Ricky Gonzalez kang Weekly Digest, Bicol Weekly Digest. Tama ba? Kumpadreng Ricky, happy birthday tabi sa imo. Baka nakaantabay lamang dyan sa Bicol Weekly Digest, Happy birthday, kumpadreng Ricky Gonzalez. Long time no see, kumpadre. Kumusta na lamang? Tingog kan banwaan naglalaom na nagdiretso po ang mga nag-arantabay kasubagong kadakol, nagre-react, nagte-text, nagbe-message. Kasabay ang pag-imbitar na sabayan man tabi nindo kami. Sagkod alas 10:30 ninudto. First Friday. Mantang kamo dyan naghanda na kan pamanggihan o kaya pangudtuhan. Mag-iriba-iba barang kita. Katuwang si Chief Jimmy, ang samuyang chief reporter dyan sa 3rd District. Kasuha po na unambitan ni Pading Jimmy iyan na hospital baga, yan na transformer na i-repeater ngunyan kay BP Henry. Ano daw sa Aleco Managad. Kawain na so transformer dyan. Sa Piedran, yung hospital dyan. Siyempre, Pading Jomar Bien, kumpadring Al, kasabay si Joshua Asin, si Karen, sa Maribela Henry Mata, sa control technical at sa kuyang kumpadre Pading Nalbaldo, sa newsroom News Direct Mar, si Angel, si Jen, si Mary Joy, si Madam Sia. May inaasikaso ba si Madam Sia Leron? May pigasikaso mo na si Madam Sia Leron. Siyempre si Jimos Barrios, tarabang-tabang pasinda dyan sa social media platform. Si Jerome Nico Martinez man, JNM sa IT. Ako mapuan sa indong servidor sa radyo. Check, 1, 2, 1, 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog kan Banwaan. Good morning, Albay, 1st District, dyan sa Tabaco. Mga nakaantabay, tamang-tama. Pading Jomar, naka-standby Pading Jomar. Tabaco City, good morning dyan sa Indo, sa 1st District. Sa Panginot man yan kan sa Muya dyan na stasyon kan radyo, yung FM band, sa 106.9 WGB FM. Sa tuyang sister station dyan sa Panginot ni Sir Dex Velez, sa men and women kang 106.9 WGB FM. Good morning. And then sa satuyang tech dyan si yaong pala si Elvis na precisely lang Elvis
Si Elvis na precisely yawn dyan sa Tabaco City sa 106.9 WGB-FM. Kawa Elvis ha, pasuro simple ka dyan. Mga ano rin patabako, kung lusubon ta ka dyan Elvis precisely sa istasyon sa 106.9 WGB-FM. Elvis precisely in the house. Sige, may dagdag na kitang impormasyon muna dyan sa luwas. Aramon ta, bit-bit na report ni Pading Jomar Bian. Kumpadreng Jomar, marhay na aldaw tabi. Salamat Pading Pio. Good morning sa mga parantabay. May makakaulay kita ngunyan pade na sarong punong barangay sa Tabaco, pero ang issue ta suaki niya na habang nasa pagbiyahe sa barko sa parting Mexico pare seaman nawara na sana napinaw. Oo, nawara. December 5 nawara. Oo. Sige ang follow-up kay nini Barangay San Roque, Tabaco City, punong barangay Elias Bobiles Jr. O mas midbidi ni sa Toto Bobiles na saruman sa tuyang mga weekend black timer sa WGB. Oho. Nag-follow up, sundo ko niya dahil pang resulta. So pagkawarakan sa iyang 28 anyos na akin na si Ralph Anthony Bobiles. Kaula yung tatabi siya, Pading Pio, aramon ta kung so report sa Sainda kan so agency na inibahan kanaki niya so nag-asikaso ang report kan mga autoridad na sa indang nakaulay na o inagada ng tabang saka ang plano mo niyan kan sa iyang pamilya. Sige. Paripio, si punong barangay Toto Bobiles kan San Roque, Tabaco City. Kap, live kita sa DCGB, si Pio Fernandez, tabi na sa ibong na linya. Hello? Yes. Hello, sir. Good morning po. Yes, hello, Kap Toto. Good morning. Si Pio Fernandez tabi kan DCGB. Good morning, Opo, tabi. Sir Pio po. Good morning po, tabi, Sir Pio. Opo, madangog tabi kami. Pakiistorya, ano ang nangyari sa aki mo na iyan na tripulante tabi? Opo. Kang December 4 tabi, nag-video call pa kami mag-ama na mahali na sinda sa Veracruz Port sa Mexico. And December 5, the following day, alas 45 kan aga, base po didi ni Sir Pio po sa statement of facts na ako hali sa Government of Mexico na report kang kapitan kay itong Prestige Ace kung saan so aki ko nagsakay tabi. So 6:45 kang aga na December 5, nagkaigwa sinda kipigapod na toolbox meeting. Gustong sabihin kay ni so mga itong aldaw na ito gabos na crew kung saan sinda assign para magtrabaho. So after that, pag 8 o'clock na aga, nag-proceed na po so gabos na crew kay itong barko sa kanya-kanyang destinasyon duman sa apat na palapag na barko kasi ang barko po Sir Pio 200 meters in a car ship. Ang karga kay ni so mga mahalo na mga kotse, mga Chevrolet, Mustang, mga araw kaiyan. Opo. So aki ko buda so ordinary seaman na si Michael Santillan Layaw. Iyo ini ang kairiba kan aki ko because ang aki ko tabi Sir Pio is cadet. Yan. So kung baga i-compare natin sa sarong trabaho, apprentice siya. Cadet. So, Opo. So kaipuhan niya ang kabady kasi bako niya paggamay gabos ang trabaho duman sa barko kaya kaipuhan niya ki kabady. So ang kabady niya po dili Sir Pio tabi ining Michael Santillan Layaw, OS, ordinary seaman. So nagpuon na sinda kan trabaho. Pag 10 o'clock na aga po, nagkaigwa ki snack time sa barko. So, ining ordinary seaman, nakabadi kang aki ko, buda so aki ko, nagdiretso po sinda sa Cromes para i-met so chief officer ninda sa upper deck
na nagkakaigwa kipag ground and supervision duman sa mga trabaho sa deck. And ini po si Ordinary Seaman Layaw, nag-proceed po sinda duwa buda so aki ko sa Cromes para Iyo. mag-snack. Mhm. And then, base po di sa nakakaputan kong statement of facts, so aki ko da po nahiling kaining Ordinary Seaman na nagpasiring sa kabina niya, Sa kwarto kabina. niya. Oho, Opo. sa kwarto. So pag abot duman sa sa istoryang inidigdi sa na sinubmit kang kapitan, kasi ako nagngangalas ako na ang 15 minutes break dahil ka naman kay Paul magduman sa kabina. Kasi halimbawa maturog ka dahil makulugan sa payo. Either so ikaw pwedeng magtukaw na lang sa gilid kang barko kung sa induman, dahil na siya pwede magduman sa kabina. Kasi ang crewmes, yung pigkakanan kan mga crew duman sa barko, buda sa kabina, harayoon. So nataka pa man maduman. So and then, after kay ito po, na nag-resume na sa trabaho na 10:20 kanaga, ini po si Ordinary Seaman Michael Santillan Layaw, nagdumanda siya po sa kabina kang aki ko and kinatok niya, and dai po kinagsisimbag. Kaya ang sa iyang pagmati, nagdiretso na da so aki ko duman kung sa ina-assign na work. Iyan ang sa iyang report sa chief officer. Mhm. Ngunyan, pag 12 o'clock para sa lunch break, dahil na nahiling so aki ko naman. So dapat, ining buson, kasi ang buson palang tabi, Sir Pio, compared di sa daga na trabaho, foreman. Yes. Siya ang nagkakapot kang gabos na tawo kung saan ka papatrabahon. So dapat ko ini si Ordinary Seaman Layaw, nag-report na siya di sa buson na, o sir, yung kadete natin, si Bubiles, dahil duman sa area niya, and dahil nag-lunch. Okay, nakalampas, so alas 12. Pag-resume ninda po na alauna, natapos na sa 1 hour na break, itong sarong oras, pwede ka pa magturog-turog kasi ang sarong oras sa Auralawig Manan. Pag-resume po na alauna, dahil ninda hinanap so aki ko. Mhm. Kung baga, igwa na digdigipig apod na kapabayaan. Kasi dapat, base sa mga nakakahulong ko tabi, Sir Pio, ng mga seafarer, pag-arog pa lang kan ansarong empleyado sa barko na kadete pa sana, kaipuhan, dahil pwede ining pugtasan kang kabady. Iyo. And then, tigsararo baga po sindang radyo. Kasi dakulaon nga ni ang barkong pigsakayang kanaki ko. Ang problema po, digde, pinalampas ninda 1, 2, 3, 4, nag-report na subuson, alas 5:05 ng hapon. Hapon na. Nadaina talaga sa aki ko. So, ang 4 hours na travel kang barko kasi ang car ship, marabason pala nini. So, sabi sa kuya kang padihon kung halangkaw ang ranggo sa barko, ang 4 hours na travel sa kanarog ka na klaseng barko, kung i-compare ta po, Legazpi to Quezon Province na. Mhm. So, harayo unang maray, pabanggi na po, dahil na nang keep tsansa, na kung nahulog man so aki ko or hinulog, dahil na po mahiling kasi banggi na nga ni. Iyo. Kaya ini po ang medyo makulugon sa party ko bilang ama. Ang sa indang report, nahiling ko po ang discrepancy as in lapses. Iyo. Talagang nahiling ko may foul play. Iyo tabi. Kasi kung daing foul play, dapat on time, nakapag-report tulos sinda. Kasi ang oras na 10:20 to 12, 11 oras pa baga po. Ngunyan, araw kayo na nag-report sinda, alas 5:05 hapon, ano pa ang mangyayari kan aki ko? Iyo tabi. Kaya December 5 na wala po, Sir Pio, sa aki ko sa Gotcan, Mexico, until now po, wala paki-report sa MUYA, ining Parola Maritime Agency. Mhm. Okay. Kaya, dakulaon na nightmare ini sa MUYA. Iyo tabi. Okay sir, pinabuelo ta kamo ano tanganing madungog miso circumstansya and himay-himay yung tatabi ano po. Opo, tabi. So far igo ka pang idagdag duman sa statement of facts na nako amo diyan hali sa po yan hali na statement of facts na yan. Yung nga ni Sir Pio ang makamundoon, instead na sa Parola Maritime Agency ang magtaw sa MUYA kan mga detail na ini, nakakuha pa po kami sa government kang Mexico. Kasi ngunyan baga po ang social media talagang broad ng maray. So nag-reach out kami kung paano kami makakonect duman sa mga dapat na dulukan may kasi nagdulok na po kami sa ITF. Ang ITF po ining International Transport Federation. Nagdulok na po kami sa Marine World Organization manikang gabos na seafarer na may mga... Madali po sir, ano, nganing ko anong tama, masoy-soy ta po, ano. Opo, sige po. Nakuha mo yan na timeline. Statement of
of facts. Statement of facts, yan na timeline na yan, kumbaga, sa gobyerno na kan Mexico. Yes, opo. Okay, okay. Kasi pinaduman kami po sa Makati kasi December 6 nag-upload na sa Agom sa manugang ko so agency na missing sa Agom. So ngunyan, so manugang ko nag-upload sa kuya, dahil kami nagkakasabutan tasige ng hibi. So pinagmaray ko na magduman ako sa harungkang manugang ko sa Malilipot. And duman ko naaraman na yung ngani po ito na missing. Iyo, And then, hinagit ko sa number kang agency sa Makati, ta ako ang nakipaghuron, siyempre ang araw ka itong sitwasyon, dahil mo talaga yun mapupugulan ang emosyon kanagom, kaya ako nakipaghuron, and then nagdesisyon sinda na padumanong kami sa Manila para duman kami maghuron about the detail. So naugma ako, maaraman ko tulos. Sabi ko, baka ko tulos ka report kung aksidente or tinuyo or whatsoever. So ang makamundo naman na party, pag abot mi duman na naglarga kaming 7, Sabado, nag-abot kaming Domingo, so dahil pa kami in-entertain kasi ang advice sa kuya kang agency, may magdiretso kami sa hotel kung saan kami magpahingalo, and then Monday na kami magharampangan. Okay, so nag-abot na Monday, December 9. Pag-abot mi duman, yung manggiraray, wala kami kinako aki magayon na bareta regarding duman sa missing kang aki ko. Kasi ang nangyari po, pigpapaikot-ikot lang kami. Kasi ako baga po, Sir Pio, as punong barangay, halawigo na kita sa serbisyo, may mga seminar ako manangod sa crimes. Tatao Okay. naman kita kan mga investigation na Opo. paagi, panutam ako ang tamang ano. Kaya namalisyahan ko po, Sir Pio, na mamunipilar nila kami, brainwash na kung ano. So, dahil man ako ninda madaraka yan. Iyo tabi, sir. Kaya Opo. Oo. pinag-ano ko na po ini, dinulo ko na po ini sa Mariners kung saan nag-graduate so aki ko po. And nag-ugma ako dahil 100% yung tinaw sa kuya kang President kang Mariners, ini po sutugan kang the late VECC Chairman Dante Jimenez, na kaipuhan na ining papuntokon sa media dahil nga ni kang pigigibo kay ining Parola Maritime Agency na dai kikatabangan na natatao sa muya manungod sa update kung ano na ang nangyari kanaki ko. Kasi by January 5, 1 month na. So by January 6, magkakaigwa po kami kasi nagdulok na pa ako kayo sa DFA, sa DMW, sa OWA, and then full support man sa muya. So tulong ngayon sa kang gobyerno na itatao sa muya ang gabos na legal assistance manungod kang sitwasyon po nga ni Sir Pio Tabi. Okay. O di, okay na sir, nailatag mo na gabos na gusto mong ipayag. Ano po? Okay, now. Opo. Ano po so pangaran ka naki mo kompleto? Ralph Anthony Lacerna Bobiles. Opo, apira pong edad ka ini? 28 po Tabi, Sir Pio. May agong po kap ano? Opo, tulong aki po sa rong 2 anyos, sa rong 4, sa rong 7. Sa po naka-star? Digdi po sa Malilipot. Okay. Sa kabaryo kabanwa po ini ni Sir Jomar. Opo. Now, kap tabi ano? Ano so pangaran kan barkong nalulunadan kan aki mo tabi? Prestige Ace. Okay. Ang ano po kay ni, ang flag kay ni Panama State po. Okay, so Panama registered cargo ship. Opo. Okay. Opo. Anong taon siya nagsampa sa barko ta? Kung pa na siya, kadete pa na siya. Anong taon siya nagsampa? Pangduwa na po ni Sir Pio Tabi nagsakay na siya dati tapos nagbaba and then nagsakay naman kang April ngunyan kan last year. Madali sana po kap tabi ano. Anong Opo. taon siya nagsampa sa nalulunadan yung ganyan na barko? Last year lang po. Last year lang, okay. April. Oo. Opo. Panama registered cargo vessel. Ano po? Car ship po ni Sir Pio Tabi. Oho. Car ship. Opo. Ang laog niya, ang karga mga high-end cars. Ano? Yes, Okay. Dahil nanggad pwede ining matapsikan kidagat. Kaya Iyo very po. secured ang barkong ini kasi baga ang dagat pag nataksikan ang matataklaon. Opo. Kaya secured na maray ano ini. po, opo, okay na po, nakanta na po, ano, Sige. secured yan na barkong yan, dapat high-end cars yan, dahil madanyaran so mga kotse, ano po. Opo. Now, saan po ang rota ka na barkong yan na piglulunadan ka naki mo? Okay, naghali po sinda sa Veracruz Port sa Mexico. Pasiring na po sinda sa Baltimore Port sa USA. Opo, okay. Naghali sinda sa Gulf of Mexico, anong petsa data ba ito, Kap? December, ano yan? Kasi yaon digdi po sa report kang kapitan, December 4,
vessel left Veracruz bound to Baltimore, 14:05. Okay. And then item number 2, 14:35, pilot off. And then item number 3, 40:40, Opo, start kap, of kap, sea. madali po, Pasag, kap, opo. ano po? Kap, madali Sige po, po. kap, tabi, pasensya po. Sige po. Di kang paghali duman sa Gulf of Mexico, igwa kang pigtataram na nakahuron mo siya video call, mga anong oras po? December 4 na ano iyan. Kasi nag-ano sinda, may term duman na bago sinda naghali po duman sa Veracruz Port, Mexico, nagkaigwa sinda ki parang kaugmahan sa baba kang barko duman sa Mexico. May apod duman, lingaw ko lang sa term tabi, Sir Pio. Basta may term, ano yun, basta may term sinda na. So itong grupong ito na mga Pilipino, nagbaba sinda sa barko and then nagkaigwa ki tigduruwang beer na irinuman, December 4. Oo. Okay. Anong oras mo po nakahuron through video call bago pa mag-disattract ka sa barko duman sa Gulf of Mexico? Hapon tabi, hapon na Okay. December 4. Then, what was the message po kanaki mo, Kap? Sabi niya sa kuya, Papa, sa aga, ma-underway na kami to Baltimore. Okay. And then, pag abot kong Baltimore, mahalat na lang ako kang order kang kapitan kasi finish contract na ako, mabalik na ako sa Pinas. Yun. Mauli Oo. na kuta na. Okay. Opo. Okay. Now, pagkatapos kang video call nindong ito, igwa kang bigisabi tabi, Kap, na nakontak mo giraray siya, mga anong petsa na ito tabi, buda ng oras? Yun na ito, so last na ano mi po. So yun. last na ano mi, itong December 4 na po. Yun na ito so last. Okay. Opo. So, paano mo na araman na dainan na kukuas o aki mo? Ayun na nga ni po ito. Pag December 5 na underway na sinda pasiring sa sa Baltimore, kasi ahid baga po kita sa Pilipinas. So naaraman ko digdi December 6 na sa Yes. Pilipinas. Oo. Pero duman 5. Oo. Ngunyan, December 6, igo pati akong okasyon digdi sa covered court kang barangay ko. Uminapod sa kusumanugang ko, so agong kanaki ko. Dahil man kami nagkakasinabutan, ta sige po ang hibi. Yun. So, pinagmaray ko na magduman ako sa sa Malilipot, tanganing at least makahuron ko. So yun na. Yan. Inunabi niya sa kuya na ngaya Papa, missing si Ralph. Yes, yes. Sabi yes. ko, paano nangyari? O ni ngayon, nag-upload sa kuya sa agency. Di, ako ang hinagad ko sa number kang agency. Kasi ako na mismo nag-upload. Then ako naghalat na po din ako. Ako na mismo kasi bako po hala-hala sa situation na pinag-agihan kan aki ko. Kaya, so yun, nag-confirm sila na talagang missing sa aki ko. Nako. Iyo tabi Oo. So, pigadangog ko tabi. So, circumstansya kan pagkakawara kan aki mo, talagang kunyan, malabog ta o yuguma, nagkaigwa ng 15-minute na break, nagduman sa crew mess hall, ang Opo. aligasyon nagpasiring duman sa kabina. So kabina harayon duman sa mesol, tinuktok ka itong so sa iyang kabady na OS. ordinary seaman takadete Opo. pa sa naso aki mo duman sa barkong Opo. ito, day nagluluwas. Dapat ko ta na puinir sana itong kwarto. Yung nga ni Linaw po na. yan. Kaya Oo. yung nga ni po Tabi Sir Pio, kasi digdi po sa statement of facts, grabing nahiling na butas. Kasi ang protocol pa lang kayan, pag arog ka iyan na dahil nahiling ang sarong crew kung saan siya naka-assign na trabahuhan, kasi may individual po sindang handheld radio baga. So dapat from time to time palan, ining buson, pigko ko lang atensyon kang gabos na, Tawod niya. nagtatrabaho. Haing ka kadit bubiles sa ingkang parte. Correct. Haing ka. Tanganing na-check. Kasi pag may response sa radyo, meaning buhay so, yaon so tawo. Okay, now, from then, nung pagali duman sa kwarto, nagdiretso sa trabaho sa OS without his body. So, aki mo. Yes. Ayun Hinanap po, na yung naman ano, na kasi- udto, day na naman. Dain na naman. So, Oo. natapos sa 1 hour na break, kang lunch, kasi 12 break time, 1 o'clock, ma-resume na sa trabahong panghapon. So, dahil manggiraray nag-report ining US. Kaya, ang samuya po na theory kay ni Tabi Sir Pio, ining ordinary seaman, saro ini sa pwedeng maging person of interest. Kasi, kung dahil siya kay Aram, nata dahil siya nag-report. Iyo. Now, ining ordinary seaman, taga sa intabi ini, sir? Taga Cebu Tabi, Cebu. taga Cebu. Oh, ano ang background tabi kung igwang na-feedback sa imon mga aki mo na may nakaiwal siya sa barko or what tabi before nangyaring insidente tabi?
Yung nga ni po Sir Pio ang makangalason kasi ako baga bilang ama dahil pag nahiling kong naka-online siya, dahil ako nagagadan ti oras na dahil siya kumustahon. Permi kami nagbi-video call, so permi ang hapot ko sa ayan, no, kumusta ang relasyon mo dyan sa mga katrabaho mo? Opo. Ngaya papagodon kasi paborito ngaya ako dahil talagang mabuo to na akin ni Tabi Sir Pio. Dahil mo pwedeng mahilingan na magkaigwa kikaiwal kasi very friendly. Iyo tabi. Okay, now. Oho, oo. pati sa agom, hinapot ko sa agom kung igwas hindang pinag-iwalan, daiman. Okay. Now, Oo. iyo an medyo makangalas ta while underway so barko so car Barko. ship dahil ninda pinaghahanap so aki mo dahil man ini mga wild speculations ta sana what if kung na-describe nahulog harayo na so distansya sa nahulugan in kaso. Yung nga ni po Tabi Sir Pio, and saro pa na medyo makamundoon kasi pinadarahan ako kang presidente po kang Parola Agency na communication last December 13, digdi po sa item number 2, malinawon digdi so kinaag na digdi po babasahon ko Tabi Sir Pio, ano po? Opo. Sabi digdi, ini signed by the President kang Parola, sabi po digdi, a formal investigation is yet to be conducted and is still awaiting the final report of the authorities upon arrival of the vessel at Baltimore, USA. Baltimore. With an estimated time of arrival on December 12, 2024 US time. So, ini pong pinadara sa konsulat kang Presidente kang Parola, ni minsan po, dahil nangyari ini, kasi nakaapat pang port, kasi from Veracruz to Baltimore, Baltimore to Georgia Brunswick, pasiring na Jacksonville. And then, pag abot na Jacksonville, nagbalik sa Veracruz sa barko. So dahil man girari kinangyaring investigation kasi base po sa kuyang pag-research, kung inipalan na kapitan kang barko itong Prestige Ace, nag-report duman sa authority sa Baltimore, i-hold na palang sa barko buda sa mga crew, papababaon palang ito. So nahiling midigdi. Dainan papadis at trakahon. Dainan papahalin sa pantalan. Nahiling mi po di Sir Pio na ang sa indang pigmamakulugan sulusis kan sa indang kumpanya. Kasi once pala na na-delay ang deliver kay itong mga kotse, ang mambabayad sa kumpanya. May demurahe sinda ka na pigapod, demurahe. Yes, kaya dahil ninda ginibo ito dahil nga ni duman sa, kasi sabi ko nga ni duman sa Vice President kasi naghuro na kami Zoom meeting. Sabi ko naman, sir, sana kako yung mga empleyado nindo sa barko, ituring nindong pamilya. Kasi kung dayan mga seafarer, dayan man ka mo ma-income. Okay. So dapat sabi ko, itaw nindo ang full attention sa mga araw kaining cases. Kasi sabi ko, paano kung ansarong ama dahi kikakayahan na mag-complain kung sa insain? Okay, Aagyo na lang nindo sa kwarta. Kaptabi, ano po? Ikwanta na mo na yan. Ano tabi? Ano na so rinani mong ahensya na unabitan mo DMW, DFA and OWA. What was ang latest tabi as of press time? Opo, kang kasudma po, hali ako duman sa, kasi nag-request pa ako sa OWA na personally mapaduman ako sa barko kung saan nakaduo mo niyan sa barko kasi ang arog pa lang ka nakasutabi Sir Pio, kay puhan i-grant iyang kang agency na ang ama or ina kang seafarer na missing, kay puhan talagang dumuman sa barko. Okay. So ngunyan, sabi sa kuya kang OWA kasudma, sa meeting mi sa January 6, dyan po sa City Mall, sa Department of Migrant Workers, talagang ipipressure ninda ang Parola Maritime Agency na makaduman ako, buda so aki ko sa kung saan sa barko nakadoong. Kaya nga ni po, nagdiretso naman ako sa DFA, tapigrinyo ko po sa kuyang passport kasi pasalamat ako dahil na-explain ko kitama sa DFA kaya naging urgent sa pag-release po kan sa kuyang passport. Opo. Okay. Now, sobra sa sarumbulan na kap. Ano sa do you still high hopes na buhay pataben aki nindo? Actually, Sir Pio, daiman po sa kuya kay mga pamatik baga. Yan. Kasi siyempre bilang kadugo mo, so missing person, dapat igwa kay mga pabati. Daiman po, dahil lamang ki, maski sa pangaturugan. Oho. Pero yaon manggirarian sa muyang pag-asa na sana buhay. Iyo. Oho. Nag-upload ka mo duman sa iyang komunikasyon ta ko ng linya ng komunikasyon nindo?
Actually, itong cellphone na dara niya, permi ko ito pigmi-miss call, kaya lang talaga dahil ng contact. Opo. Ay, sus, tabi kap. So, no arin ang largada mo, tabi kap? Actually, maaraman ko tabi ni Sir Pio sa January 6, sa Lunes. Oo. Kung no rin ang schedule kasi obligasyon kang agency na pati sa visa me buda so aki ko sindagabos kay ni ang matrabaho Iyo. na de kaming gagastuson kasi yaon pala nanduman sa insurance nakapalaman kaya dahil nang ako matugot na dahil kasi gusto ko mahiling kasi ang subject din na di overboard. Iyo nga So ni. paano man maglokso so aki ko sa barko napauli na nga ni. Iyo na nga ni iyan. Kaya na curious ako kasubago ta. Naunambitan mo na ma-finish contract na paano man ito magman overboard? Yun na nga ni. Kaya inisaro ining mga loopholes kay ining report ninda sa kuya na kasi pwedeng mangyari iyan sa sarong seafarer na malukso ka kung talagang depressed kang may problema ka sa pamilya mo niya. Ang mga atugang kay ni Tabi Sir Pio, puro nasa abroad. Iyo tabi. Duwa ang government employee kang Dubai and saro, so mato akong aking babaeng solo, ayaon man sa Dubai, full support kami sa pamilya. Kaya din hanggang pwede na magkaigwa kay arog ka na mentalidad na madidepress o isip kang aki. Kasi kung dahil pa siya nagsasahod, ako bilang ama, maapod sa kuso aki kung ining missing, papa pakiriparo so mag-irina, maduman ako. Kasi obligasyon ko yun eh. Correct. Okay. Now, kap tabi, pirang taon ng seaman ang aki mo tabi ining missing? Pangduwa na po ining sakay niya. Panduan niya ng sakay. Okay. Parehas na barko, parehas na crew. Okay. Okay, tabi kap, bako ining basang-basang. Dapat Opo. kayo makuha ning atensyon nasyonal. Dapat makaabot ini sa sekretaryo o sa presidente because bako Opo. ining basang-basang. Opo. Grabing mental torture ini. Opo. Psychological impact ini sa ilo sa pamilya. Iyogon man. Dahil na ning sarong bulan ng nowhere to be found. Mantang subarko, sige ang biyahe. Oo. Uy, sus, dahil na ning contact sa indo as of now subarko. Dahil na po, iyan, sa January 6 kami magharampangan. Iyo. Kung baga yung kapabayaan ninda talagang yaon kasi dapat ko tabaga po Sir Pio. Oo. From time to time piga-update ninda ako bilang ama kang nawawara na seafarer. Oo. Ining Parola Maritime Agency based sa Manila, ano po? Opo, sa Makati po ang Makati. ang Oo. opisina, digdi po sa Makati mismo sa Barangay San Isidro. Manning Agency lang sinda, no? Manning Agency. Opo. O di sige tabi kap, kung iga ka pang gustong idagdag, we hope na ini makakuaning attention sa magayaw na duman sa Manila National kuan ini kunyang pa matawan pa ni nagkakanigong aksyon tabi kap. Go ahead tabi. Opo. Siguro ko tabi Sir Pio, ang pangapulan ko na lang na makaabot ini sa satuyang presidente dahil bako po ini basta kaso missing person. Ayun lang po tabi Sir Pio. Thank you so much sa time mo sa kuya. Thank you. Okay, salamat tabi punong barangay Toto Bobiles Jr. So, Pading Pio, dahil na nakapadagos kang pangapudan si Kakta, medyo naging emotional na. Oo, tama yan. Paminsan nga pinagkakat ko na medyo nasiswaining dito duman sa tumbuktang istorya si Kap. Kaya pigre-redirect ko na ngunyan. Talaga ma-breakdown na yan. Uyugon mo sarong bulan na. Sabi ko nga ang tama akan psychological and torture mental Grabe. Ano? Iyo tabi, Pio. Narumduman ko may mga nahiling makitang mga kuwan sa TV na mga parang crime investigation. Mga araw ka na misteryosong pagkakawara. Oo. Jesus, Mariusep, ano? Actually, kaso baka pigbasa sa report, Oho. talaga mananggad na may something. Iyo. Magdududa ka talaga. Maduda ka, itong supag ko niyan, pagtuktok ka itong sa kabady niyang kuwan, kumbaga, suro senior sa iyang diit, dapat, kung dahil na nagluluwas so kabady niya, ining seafarer na taga Malilipot, nagraradyo, hain ka, break, hain ka, please contact, kung dahil na, puwersahon sa kwarto.
Oo, iyo. Saka ano ata, di ba bukas da sa bintana? Pikwa sabi. Widely, sa report pa de, widely open da sa bintana. So, matalimo bagang sa dayuton. Iyo, bukas. Pero pag tatawan nindang pig-insinuating da na uminagi duman, luminukso. Pero araw kaya. Paano nila nahiling na bukas sa bintana? Puwiner sa kwarto? Siguro sa balyo na nahiling, sa balyo, Oh. ang makangalas, sa dayo itong bagang bintana, di Iyo. na nila makalusot so aki Iyo. ni Kap. Tapos, ang bagsakan, bako man sa dagat, Igwa pa kung ng sakali. Igwa pang gali. Oo. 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 Ay, talaga. Talagang misteryoso talaga, Padimpio. Sige. So, yung Padimpio, pasalamatan tayo sa sikap sa paghiras kang istorya. Iyo. Ali ako mismo digdi sa Barangay Hall, kan Barangay San Roque, Tabaco City. Salamat, Kapitan Toto Bobeles, Jomar Bian, DCGB. Thank you so much, kumpadreng Jomar. Exclusive tabi yan digdi sa DCGB. Sarong nawawarang tripulante. Kababayan niya to. Masarong bulan na. Hali duman sa Gulf of Mexico. Pasiring sa Baltimore, US of A. Hanggang ngunyan, dahil na kuko at tabi. Sige, habol kita kan oras 9:42. An oras hatod sa Indokang. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Playtime for all your gaming needs. Hello world, time to shop another season with LCC. Always bringing the magic, what a Christmas classic. Heroes, laughs and cheers, we're oh so near. So don't you ever fear, many years have gone, but we're still here for everyone. Shotgun a merry way to our favorite spot for the holiday with your LCC, giving the best for you. Now at LCC is the best for you. Giving the best for you. Ang numero unong kailangan sa ngayon, extra strong ka dapat para di ka mawasak ng anumang hamong ibigay sa'yo. Ang hanap ng Red Horse Beer, extra strong na tulad mo. Lakas. Tama. Kayang tumindig at harapin ang mga pagsubok na parating. Panatag ang loob na bukas na namnamin mo ang iyong tagumpay. Lakas ng tama pero di wasak sa hamon ng bukas. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Drink responsibly. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Smile always. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. ABB Catering Services. Affordable, elegant, trusted for years. AVP Catering
Services. Through the test of times, AVP opened their doors in every life celebration. AVP, through the test of times, we have served you at your own home. AVP, through the test of times, we open to-go meals to bring home to your family. And the rest, we will give you the best. AVP Catering Services! AVP Catering Services is here to serve you from delectable Bicolano and international dishes to a beautiful atmosphere of our function halls. Perfect for all kinds of celebration. For reservation and inquiries, call AVP At 0926-970-1851 or at 0918-735-4008. Email us at avplegazpi@gmail.com or visit us along Imelda Rosas Avenue, Legazpi City. Follow us on Facebook. Syudad kan Legazpi, si Consi J. Pili, handang magserbi. Consi J. Pili, dedikadong servidor si J. Pili, tinatabangan niya gabo si J. Pili, para sa Legazpi nyo si J. Pili, serbisyong na matanos. Consi J. Pili, handang magserbi. Consi J. Pili, handang magserbi. Tuhod, siko, baywa, pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng arthritis yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng Artrisin araw-araw. Mabibili ang Artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang Artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Huwag baliwalain ang kirot na nararamdaman sa tuhod. Baka hindi lang yan joint pain, kundi sintomas ng arthritis. With proper diet and exercise, uminom ng Artrisin. Ang Artrisin ay undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane supplement na maaaring makatulong protektahan ang kasukasuan. Ito ay may antioxidant at anti-inflammatory properties na tumutulong labanan ang epekto ng arthritis tulad ng pananakit ng kasukasuan, pagkasira ng buto at limitadong paggalaw. Sa tulong ng Artrisin, maaring mas tumibay ang cartilage, ligaments, tendons at synovial fluid na bumubuo sa kasukasuan. Mas flexible gumalaw, kayang-kaya maglakad o mag-jogging. Mabibili ang Artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Mahalagang paalaala, ang Artrisin ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Mabibili ang Artrisin sa Mercury Drug, Watsons, South Star Drug, and other leading drugstores nationwide. Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60ml at 120ml sa mga pangunahing butika nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Ang batang lagundi, Plemex! Vitex Nagundo L is the generic name of Plemex for Kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado. 8
a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Ravvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Ravvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Ravvax Tabaco, beside Siga Hospital. Ravvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Ravvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Ravvax Masbate, in Barangay Espinosa, Masbate City. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Ravvax. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Tingog Ganbanwaan. Pio Fernandez. Idiretso ta ito pading Naldano. By the way, ang number ko tabi man is 0942670195, 0942670195, and 096607301115. Magparamdam lamang tabi ka mo mga taga Legazpi kung iraon man kamo nagantabay tabi ha. Albay District asin Daraga tabi. Paramdam lang tabi mantang nagpo-programa kita, dakulang regalo nila, kaugmahan mina yan na maaraman niya, o mapo ka mo, nagantabay man sa tingog kan banwaan tabi ano. Iyan na ako, may mga nag-apod sa tuya. Buda sa diit na peryodong nakakakuamang kita ng informasyon manungod sa mga arogan pading na insidente baga na missing sa barko. Tama itong pinataramkan ama ni Kapitan Toto na Bobiles. Pag-arog ka na may nawawarang persona sa barko, pag doong ka naman, atraka, ang mga terminolohiya kang paano, atraka, in which case, ining so nalulunadan kan so kababayan ta na taga Manilipot, Panamanian ship ini, ang karga mga high-end cars, Mustang, Ferrari, Porsche, buda sugabos na mga matitinding kunyan. High-end cars na only the billionaires, few billionaires in the world can afford. Naghali sa Gulf of Mexico, pasiring sa Baltimore, US of A. Nakahurong pa ni Kapitan Toto so aki niya mga 1400 hours, mga alas 3 alas 2 nin hapon yan kan Disyembre 5. That was the last time na komunikasyon yan. Ngunyan nawawara day na nakukuha ta an sabi mantang nagdadalagan sa barko ta itong so kababayan niya to na missing kadete, kung magabaguhan na sampa duman, iguaning kabady yung ordinary seaman. Perming dukot-dukot iyan, may radyo, gabos, hain ka, ano iyan. Di wantang, while on the way, yaon sa mga destino ninda, na trabaho, mantang underway sa barko, nag-break, snack. Pag-snack, nagdumanda sa kabina. So, distansya kan kabina, hali duman sa crew mesol, harayo. Ang break time is 15 minutes. Sumakonsumo ka ning dakulang minuto pa din, dumang ka pa sa kabina, di magkaong ka na sana. O saro ito sa dapat na kunyano na hilingon. Kan tapos sa break time, so ordinary seaman, simpre dapat responsibilidad mo sa imong kadete. Pigtutuktukan da duman, inda ko kung nagraradyo, day nagisimbag. Ito pa sa nakutan na padingnal, punir sana sukan, so pintuan, or nag-report na sa kapitan, do the necessary thing as per protocol kung anong kaypo nagibuhon. O, pinalapos pa ito. Nakaabot pa sa banggi. Yan. Ngunyan, ang sistema palang kaampadingnal, iyan na barkong an,
pag abot ka naman sa kainot-inoting port of call, so duduungan niya, dai iyan pipahali, as in dai papaluwason, ang gabos na yaon dyan, siring man kan ordinaryong investigasyon sa daga padingdal kung iguning crime na nangyari, ang gabos na tao sa kinaban, suspetsado. Iyo man andyan sa barko, gabos na yaon dyan, magpuon sa ordinary seaman kadit hanggang sa kapitan, suspect iyan. Iyan ang protocol sa investigasyon. I-apply na sana so theory of elimination. Ini nga ya, sa pag-imbestigar, daay man nga ini pakilabot, daay man nga isi na. Sagkod na ma-zero na sana kung ano so nangyari. Daay pala niyan padingdal talaga pipahali sa port of the call, sa destinasyon niya. Ma-imbestigar so local police agency duman, buda so agency man na kag-registered ka itong subarko, so sa sumay sa diri, ma-imbestigar and isi-sweeping pala na yan padingdal, sweeping puon sa pinaka-proa hanggang sa pupa. Yan. Proa sa inutan, pupa sa likod. Sweeping iyan. Gari naglilinyadaan mga tao, so mga crew duman, so mga investigador, ma-fall in line, pahalaba, nagluluway-luway ng paglalakaw, may pitutok-tok, so mga kung anong kunyan duman, hihilingon pa ding nal. Gabos na kwarto bubukasan, gabos na pwedeng mong kalon-bungkalon. O, ngunyan, garo day ito ginibukan so barko. Ta nakabiyahe pa nga ni, dakol pa bagang pigtataram so ama, si Kapitan Toto na Bobeles, dakol pa ngayong dinuman na mga kuwan na pantalan so barko. O, sagkod mo niyan, missing so aki. O, imagine the mental torture kayang padingnal. December 5 pa. O, so, kay puan makaabot ini sa nasyonal, ma-blow into proportion ini, maray. Ano na istoryang ini, ma-persigir itong so kunyan, so agency, so manning agency, igwasin ng responsibilidad dyan na dakulaon. Plus, so may sadirikan barko, inda kung data lang napot si Kapitan Bobeles, kung so kapitan ka ito, anong rasa? Tan kadakla na mga kapitan baga, mga Griego. Iyo mga Griego yan, mga Greeks ang kadakla ng mga kapitan sa barkong Arugkaan. Yan, ay ano daw so, igwa akong pinsan na Kapitan Padingnal. So aki inityo body floor. Graduado sa mariners. Kapitan kan barko, apodang ko daw. Uy, kung nagdadangog katabi, Lorina! So agom ni Edgar na floor. Oy! Tsa bibi! Makontak kita ki Edgar na floor. Kapitan ko na nung mga pasistema kaan, mapaturo kita. Taan sa tuyang limitado pang naraman, yun na nga na ito padingnal. Pag abot ka niya sa duduungan, pang! Angkla yan, dahil maghali dyan. Investigasyon na todo-todo nain so kunyan, nain so crew. O gabo suspetsado dyan sa barkong iyan. Ano? Lorina po din na si Edgar. Hain daw kunyan si Edgar na kunyan. Na ano ino na floor si kapitan. Maray na aga tabi kapitan kay Migong King Reynaldo, maray na aga tabi isa mo. Nagdadangog man na si naghiling si Leandro Navarro Yanan. Iranin na kay Senator Tulfo. Sa kuha na ini diretso naka abot na po ini sa kunyan sa OWA, DMW tabi, sa Department of Migrant Workers. Pagtarabang-tabangan ini tabi, i-monitor ta ini pading jumaran kung anong mangyari. Ta dipisil iyan. Sa kalawigan na ito pa rin dinalagan kan barko, kung naglukso, ini mga bana-bana, sabi baga ni Kapitan Bobeles, sa kalawigan, kung halimbawa nagman overboard, dahi na paano pa sa pagbilta ka ito? Sain pa ito hanapon na kadagatan? Ay, sus Mariusip naman, dahi mandang kaiwal. Pigapot tangan ibaga si Kapitan Bobeles, ano niya ako sa ultimong paghururo nindo kung igong naunambitan lamang sa aki mo na may nakadiferensya sa duman sa barko or what, dahi man ngaya. Good ngaya gabos. Na, mabuotan aki. Ay, sus, bata may familia.
Ay, nako. O sige, tabi, we hope for the best dyan sa kababayan niya to na nawawara, missing seaman on board sa sarong Panamanian registered car ship na may biyaheng naghali sa Gulf of Mexico, pasiring sa Baltimore, US of A. Ha? Sige. Mabultang programa, mabarita mo ng alas 10, buda may mga hanap buhay. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Congratulations! Bagal naman yan. Sa Playtime, up to 2% big-time cashback. May 3,875 pesos plus free scatter bonuses for new players na fast withdrawal in 10 minutes pa. Playtime for all your gaming needs. Available sa GCash, Maya, at playtime.ph. Promo duration is until December 31, 2024. Promo permit GLDD number 20240758, 20241646, 20240757, www.tagcore.ph/regulatory. Keep it fun at tagcore.ph. Gaming for 21 years old and above only. Keep it fun. Game responsibly. Patuloy nating suportahan Senator Ronald Bato de la Rosa, ang tagapagtanggol ng sambayanang Pilipino. Sa Senado, sagot ka ni Bato, mahal tayo ni Bato, pagtatanggol tayo. Sa Senado, sagot ka ni Bato, matapang si Bato, ipaglalaban tayo. Sa Senado, sagot tayo ni Bato. This advertisement is paid by Edwin Go. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Alas 10:03. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Daipig sa suportaran kan mga reliable na sources kan informasyon ang mga naglalakop na sa social media manungod sa sarong pigsasabing international health concern. Wara ininin konfirmasyon hali sa pigunambitan na nasyon o maging sa World Health Organization. Ang Pilipinas sa pagikan Department of Health o DOH ang aktibong kasabay sa network kan WHO member states na nagsusunod sa international health regulation. Ang makusog na sistemang ini ang nagtataon in updates manungod sa mga international health concern. Ang mga disease surveillance system kan Pilipinas ang nasa lugar asin nagagana. Aktibong pagbiberipikar kan DOH ang gabos na informasyon asin mamanteneron ang updated o na-updated ang mga Pilipino. Tinawan rin doon na kan DOH na dai mag-share nin mga kaduda-dudang website o online sources para dai magpalakop nin silang informasyon na magdara nin pagkalibong. Yan ang pangalas 10 na bareta hali sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mostaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga binasunod. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Red Horse Extra Strong. The #1 extra strong beer in the world. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos at 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komponente
komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, ebolusyon para sa kalusugan. Sa inyong nadango ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Hello world, time to shop another season with LCC. Always bringing the magic, what a Christmas classic. Hear those laughs and cheers, we're oh so near, so don't you ever fear. Have gone, but we're still here for everyone. Hey, shotgun the merry way to our favorite spot for the holiday with your LCC, giving the best for you. Now at LCC is the best for you, giving the best for you. Siring kan mga bagyong minalaog sa tuya, ang pag-abot kang Pasko, de itaman mapupugulan. Kaya maski anong mangyari, tuloy na tuloy pa rin ang Pasko. Ngunya nakapaskuhan ay no times are tough for most of us. Financially, physically, mentally, emotionally. Pero anuman ang satuyang sitwasyon, lugod na daita malingawan ang tunay na rason kan selebrasyon. Christmas is about hope, new beginning, new chance, and for some, Christmas is about starting over again. Anuman ang kahulugan kang Pasko sa tuya, lugod na magkasararo ang satuyang mga puso na isilibrar ang Pasko na pano ning pasasalamat sa mga regalo na tinao sa tuya kang kagurangnan. The gift of life, the gift of health, the gift of family, the gift of relationship and friendship, and all the things money cannot buy. Sa ngaran kang bilugming pamilya, asin kang provincial government of Albay family, ini po si Ate Glenda Ong Bungaw minapaabot sa lambang pamilyang Albayano ning makahulugang Pasko asin mapusong bagong taon sa gabos. Tuhod, siko, baywa, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Walkathon o marathon man yan, kayang-kaya with strong joints. Siyempre, posible yan through proper diet, regular exercise at araw-araw na pag-inom ng artrisin. Ito ay may dietary supplement na may tulong proteksyon mula sa undenatured type 2 collagen at methylsulfonylmethane. Ang undenatured type 2 collagen ay natural na nutrisyon na nagpapatibay sa kasukasuan, habang ang methylsulfonylmethane naman ay clinically used for arthritis. Kapag pinagsama ang dalawang sangkap na ito ay isang powerhouse nutrition for healthier joints, bawas pananakit pa at dagdag mobility sa kasukasuan. Mabibili ang artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Mahalagang paalaala, ang artrisin ay hindi gamot
at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Mabibili ang Artisan sa Mercury Drug, Watson's, South Star Drug, and other leading drugstores nationwide. Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60ml at 120ml sa mga pangunahing butika nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. For a memorable, elegant, and nutritious catering service, Juliana's Catering Services is the caterer you can rely on. Juliana's Catering Services. For whatever occasion, we have Italian dishes, Chinese, Filipino, European dishes, and one special dish we're really proud of, our fish papillote. Juliana's at 424 Jasmine Street, Imperial Court Subdivision, Phase 2, Legazpi City. Contact us now on 0905-295-9556 or 0921-541-2431. Juliana's Catering Services. We cater dishes that everyone relishes. Tingugan Banwaan. Tingugan Banwaan. Pio Fernandez. Sige, Joshua, mautangon na kundit na minuto, Joshua. Interesante itong istorya baga. So, nawawara na kunyan na tripulante, kababayan niya to. Nakontakta, tamang-tama. So, sa kuyang pinsa na kapitan sa barko. International man na barkong kakapitan ng kaini, si Edgar na Flor, si Eddie. Ed, maray na aga. Owner, tabi kita sa Tingugan Banwaan, tabi. Aga sa iyo, Insan. Good morning. Opo. Kapitan ka maning international na barko, tabi, ano, Insan? Yung Insan, sa worldwide vessel, international route. Oho. Nadagog mo tabi ito so istorya kasubago ka naman ni Kapitan Toto Bubilis. Nawawara so aki niya sa sarong panamin yan registered na cargo, itong so car ship, tabi. Ayun, Insan, pagparamatik ko so istorya ka ito. Oo. Anong sistema ka na araw ka na, pag may nawawarang crew, day na nakuka while underway, anong sistema ka antabi? Usually, paano pag-arog ka, ang procedure sa mo, pag-arog kaya na, dapat ka ito, pag nag-break time, tapos din nag-report sa crew, diba, sa station niya, dapat hihanap yan, hihanap kang boson. Tapos pag halimbawa din ako, ma-report dyan sa chief officer. And then sa chief officer, pwede mag-report sa kapitan. And then makanda ko na search. Pa-search ko na yan sa bilog ng barko para maisiyan kung nagsaid o baka kung sa department tagduhan, baka nagduman sa makina o kung yaon sa kabina. So kung sakali ka doon, na-search ng ang bilog ng barko tapos di talaga siya, ang pwede sindang mag-report muna sa mag-report sa company, sa port captain, and then may posible ka yan, ang port captain ma-advise na na mag-report sa nearest coastal state. Halimbawa kung ang barko en route, halid dyan sa Mexico, kung within radio range pa so land area kang Mexico, pwede siyang mag-upload sa nearest coastal state, sa Coast Guard, para mag-request ng assistance para sa sa search and rescue. Oho, kung halimbawa ng usual na procedure. Oho. Nya kung halimbawa baga so pinakaraning state na iguanin kontak so barko mantang nagdadalagan, ma-report na may nawawara sindang crew, tabangan sinda. Tapos kung ma-broadcast man sinda naman sa mga barko, usually nakulian ang mga barkong magkaharani dyan, minsan di man nahiling, ma-request man sinda kung sisay so pinagkaharning barko duman, matabang ito para para mag-search sa area, para mahiling duman kung talaga kung so missing na crew, overboard talaga siya o kung saan siya napaduman. Iyo. Ito daw sa barko hali sa Gulf of Mexico, tabi. Ngunyan, mapasiring sa Baltimore, US of A. Pag abot kan duman sa destinasyon, ang apod kan Port of Call, Tama ba? Next Port of Call. Pag abot kan duman, dapat day pipali pala na yan. Gabos da dyan imbestigaran?
araw ka, pero bahalat sinda ka, advice kang company, usually, ang company, ma-appoint yan ng media relation officer na duman sinda masimbag. Dahil man sinda pwede basta-basta ning mag-report sa duman sa next port of call, na advice ang company. Dapat through channel yan. Kung anong advice ng company, yun susundin da. Bago sinda mag-report duman sa next port of call, minsan, usually, nag-appoint ning abogado, dapat may attorney. Hindi ka man basta-basta pwede magtaram duman sa mga authorities sa export of call. Naring advice ang opisina. Saka usually may attorney para at least legal basis na hindi ka masala kung anong tataramon mo. Papaisiyon so manning company, buda so shipping company. Ma-advise naman ma-advise ka sa manning company sa Manila kung anong shipping company yan. And then ma-advise ka naman sa mismong owner. So, kag sa diri kang barko, ma-advise ka naman sa owner. And then through channel na yan, may mga palitan ka mga emails, mataw yan ni advice sa kapitan kung anong tamang gigibuhon. Dapat through channel, tas hindi nakakaisikaan kung anong tamang procedure na gigibuhon mo just in case may araw kayo na may missing crew na nawara sa barko. Pag-abot ka duman sa port of call, iyon ang pag-imbestigar formalmente kung nag-agi na sa procedure. Oo, pag halimbawa araw ka yan na nag-report sinda duman na may missing crew. So usually may masakat na kayo na so mga Coast Guard, tapos kung ano pang mga department na dapat maimbestiga, sa saro-saroon yan. Usually ang pag-imbestiga kan sa saro-saroon, magpunsado, agigibo kan, gabos na crew, titipon sa sarong lugar. Tapos sa saro-saroon yan, magpunsa kapitan, kakahurunong kang mga officer. Tapos papahaliw na yan. Dahil yan isasalak duman sa sa mga crew na dahil pa inapot. Tapos sa saro-saro, nga rin kung talaga, maharaman talaga sa pag-imbestiga kung so nagtataram kang kang katotohanan kung may foul play o kung anong nangyari duman sa missing crew. Theory of elimination. Araw ka yan araw ka. Tapos usually, pag halimbawa, dakol siyang port of call sa US, pag-abot na naman sa next port of call, may investigasyon na naman kayan, duman sa company, may nangyaring araw kayan, naman ito, naabutan na nasa kabina siya, nag-suicide siya. So, araw ka ito, halos sa tulong ports duman sa US, halos ginisa talaga sindang ginisa, na para ma-confirm kung ibang foul play na nangyari duman sa nagada na ito. Iyo. So iyo masanatabi kap Ed Insan. Salamat sa impormasyon tabi, at least ang mga parantabay ta na edukar man tabi. Salamat din maray. Sige Insan, sige, salamat. Thank you. Thank you. Mga tugang si Edgar Flor, pinsan ko yan. Kapitan sa international na barko man tabi. Yan. So yan na po I will leave it as it is muna. Ang istorya, ang kabanata na yan sa nangyari sa kababayan niya to na nawawarang tripulante. Ma-monitor kita ka Duang report bago kita mag-bye-bye ngayon na semana. Si Joshua muna. Joshua, good morning. Thanks for waiting. Yes, good morning, Tabi Serpio. Good morning sa mga paraantabay sa dagdag niya itong bareta na sa plano na asiningawahon sa Department of Public Works and Highways o DPWH Regional Office 5 na mabugtakanan ng long-term solution ang problema sa traffic sa Andaya Highway, particular na Serpio, duman sa area kan Ragay at Sinlopi sa probinsya kan Camarines Sur. Susog sa pakipagurong tango niya na pagkaaga kay Madam Lucy Castañeda, ang tagapagtaram ka na sabi ng ahensya ang nailingbing programa proyekto na Regional Director Virilio Eduarte iyo na maipatrabaho mahidali nagibuho ng 4 lanes ang Andaya Highway, particular na duman sa nasabitang lugar, Ragay and Lupi area. Kunyan, parte kan mga lakdang tadi Serpio para marealisar ang proyekto. Nakikipaghuron si Eduarte sa National Economic and Development Authority o NEDA Region 5 kung mapupwede pang magibuhan ni na paagi na maisabay ang nasabi ng proyekto, maimplementar ko niya na 2025. Alagad ko na alanganin to kaya kung dahil na mapupwedeng maisabay ko niya na taon, yun ay ni ang naging prioridad kan DPWH Bicol paglaog kan taong 2026. Ngunyan na dahil pa na may implementar ang nasabi ng plano, mga temporary measures po na sabi Serpio ang magigibo ka nasabi ng ahensya.
lalo na ngunyan sa piglalauman na pagruso naman ka na mga biyahe from Bicol pasisiring naman pabaralik sa trabaho sa Manila. Na orden ka na Director Tabi Serpio sa mga heavy equipments, makinarya, ekipahe, buda mga materyales, dahil na mo na pigpa-pull out, dahil na mo na pigpaharali, naka-standby sa naduman sa Ragay and Lupi area. Tanganin nang kung magka-problema, insigida, igwatulos min may madulok, mataonin na temporaryong solusyon. Sigun kaya Serpio kay Madam Castañeda, palliative solution mo na, so naibugtak ka na sa indang ahensya duman sa nagtupag na porsyon ka na pinampo sa Lupit, Camarines Sur. Oh yes. Maabot ang aldaw na magkakaigwa naman posible nin pagtupag kan pinampo. Kung kaya 24/7 dapat may naka-standby na personahes ka na DPWH dahil na mo na piparalit so na naka-standby na heavy equipment. Tanganan lang kung magkaigwa naman nin na problema pagtupag nin pinampo, magkaigwa tulos nin marikas na aksyon. Tangan na ma-experiencehan sa problema ka nakaaging bulan na iabot min 24 oras ang biyahe from Manila going to Bicol and vice versa. Roger. Yan tabi Serpio ang istorya, Joshua Pino, DCGB. Salamat Joshua. Hali dyan sa DPWH Bicol. Saro pang report. Si Chief Jimmy dyan sa Luwas. Compadre, good morning. Please go ahead. Yes, salamat Abi Pade. Hujan man na approve sa budget sa Sangguniang Bayan kan Luwas. Dahil na itao kan Disyembre 2024. Ang mga beneficios sharing kan CNA 30,000 pesos. SRI 20,000 pesos sa regular employees. Then sa job order 13,000 pesos. Alagad ngunya na Enero 2025. Biglalao man na mariri-sibi man giraray, i-release man giraray. Ang 50 mil sa regular, 30 mil sa job orders. Pasakatan. Very good. Oo. Basado kay Vice Mayor Hector Loyola, nangyaring dainay habol ang mga pigahalat na beneficios kan mga empleados kan Disyembre. Ang dahilan, naka-approve ang Sangguniang Bayan kan budget Disyembre 19. Yan. Mantang napirma na transmit from local chief executive o digdi sa UAS to Sangguniang Pandalawigan December 28. Sa madaling sabi, dahil na ihabol langanin sa oras. Pero ang karahayan, sa ibang munisipyo, ubos na sa mga benepisyo kan mga empleyado. Natural. Liway-liway sinda pa di. Liway-liway na sinda. Sinaman mo yan sa awas. Kami ngayon, o 50 mil. Siram-siram. Pigkayab-kayab 50 mil. Limpiado. Tapos so, mga, siyempre may mga ninong-ninang, so, may raso, paano nga kanura man kami. Oo, wala man. Dahil nga kami handa, pasensya na muna. Pero ngunyan. Aha. Eh, banday na pwede. Tapos na sa Christmas. Hindi pangutang lang. May raso na. Kaya pwede 50 mil, kayab-kayab. 25. Pagkalaw kang 2025, bigla kang re-recibiyo na SRI tapos CNA. Siram. Casual job order, 15 mil. Saka. Ano pa? 3 mil so job order. 3 mil so job order. 13. 13 mil so job order. Good mo. Mas maray man na nauo dyan talaga. Yan, sinasabi ko. Nagtapos na oras na perming ang isip mo mag number 1. Minsan isipon mo magpo dyan ka. Nangaling pag-abot ka ng oras, di ka naman magalamano. Liway-liway ko dyan sa kataranikan uwas. Ay, siyempre. Sisay na munisipyo sa Pilipinas, ang pag-abot ka Enero, may pasakatan. bagong taon, may SRI, may CNA. May padihon so taga-awas na taga-Pulangi. Ano nga padi? Ni kami, tranquilo. Pwede pa inom ng
Malangya ka mo noong December. Nag-imbitar nga ka mo. Dahil man nga kim sa dahil kung lamang nga pabawasan na 50,000 pesos baba. Mga baragong pati yan. Siyempre. Ang bulang ko niyan, nasa local chief executive na kung arin official na release ka na eh. Aday na pagkarapalo yun ni Miris Cotori, mati na yan. Dahil ko na i-announce na, siyempre, may yan kan publiko. Uragan sa DCGB, imalo sing yung demon niya. Ida nun, sir mo. Hugas kamot ako, mga tugang. Pading Jimmy nagtaram 50,000. Oh, tapos 13,000. Oh, ini nga yung Pio Fernandez nga, tapos Jimmy na sabi. Binanaw sa spa, tabing tranquilo lang ngayon. Yan, lugod ngayon, ay siyan. Mga taga-uwas, so agom nindo may 50,000. May 13,000 man sumadya border. O ano pa? Pero dahil pag-schedule. Dahil pag-schedule. Mas nagigwa. Oh, yan. Ano pa? Sige. Yan. Ang mga good news, tabi pa rin. Ang bad news, minsan nagiging good news. Yes. Yan, tabi pa rin. Sa tayo mga dagdag na informasyon, Jimmy Nasalita, DCGB News. Sa pangarang kambilog na tropa, kami po naglalaom na tawan minamang kamuning serbisyo sa primerong simana kang presenteng taon sa programang Tingog Kanbanuan. Viva Senyor Santo Cristo! Salamat, mahal na Diyos ang magbantay dahil maghali. Masunod tulos si News Director Mark Dela. Ako man po si Pio Fernandez. Sa indong